Bingung saya hidup ini. Suherman saya punya nama. Orang tua sudah tiada semua. Sekarang saya hidup bersama abang. Saya bekerja yaitu menjadi seorang pemulung. Mungutin besi, aqua, untuk menghidupi dan juga membiayai abang saya atau keluarga saya. Abang saya tanpa daksa, kalau bukan saya yang menjadi tulang punggung siapa lagi? Hidup saya sekarang ini sudah sakit-sakitan. Saya udah nggak bisa memenuhi hidup untuk keluarga. Setelah saya kehilangan kedua orang tua, saya menjadi bingung. Saya yang paling muda untuk mencari nafkah, tapi saya tidak bisa karena saya sering sakit-sakitan. Kalau memang dulu ada kedua orang tua, mungkin saya tidak jadi begini. Kemarin ada angin, rumah saya HP ambrol, HP dibawa angin semua. Ini hari saya di jalan, saya mau menuju pulang, saya mau nengok abang saya bagaimana pengabarannya. Badilah cerah. Sekarang saya badan begini meriangin. Saya sudah sampai di rumah tangga saya yang kemarin kebawa angin. Atap saya semua pada terbang, pada sobek. Kemarin kebawa angin, sekarang alhamdulillah udah berdiri lagi karena bantuan Pak RT. Ini abang saya sama adek saya ada di rumah nggak ya? Assalamualaikum. Kan? Bang. Waalaikumsalam, Bang. Kan? Ada apa, Bang? Lu ngapain aja di rumah? Diem aja, Bang, di rumah. Di rumah? Ya namanya kita orang hidup susah kan. Ini abang kemana? Abang ada. Abang ada? Coba lu panggilin, Gi. Bentar ya, Bang. Iya, lu tuntun sono. Bang? Coba tuntun ke dalam. Abang kan tahu sendiri. Ini rumah tangga saya, Bu, Pak. Yang kemarin kebawa angin ini. Ayo, Bang. Pelan-pelan ya, Bang. Tuh, abang saya, Bu. Tuh, di sini, Bang. Mudah-mudahan seterusnya. Ini ada abang. Assalamualaikum, Bang. Salam. Bang. Jos. Saya Herman, Bang. Herman. Iya. Lu baru pulang. Nih, mana nasinya? Gua udah perih. Gua nungguin lu, sama adek lu juga belum pernah makan, nungguin lu. Bang, lu habis nyari besi tua di gusuran. Saya udah habis nyari dari besi sampai pun aqua, Bang. Saya sampai pagi-pagi, pulang juga pagi, abang tahu sendiri. Badan saya udah nggak kuat, badan saya meriangin, Bang. Yo, habis ini lu nggak mencari, nggak ngejual besi, nggak jual aqua, nggak? Saya nggak dapet hasil karena saya ini sekarang lagi kurang sehat, Bang. Atuh gua kagak makan, Herman. Gua nungguin lu arep-arepan. Kasihan abang belum makan seharian, Bang. Cuman lu jadi tulang punggung. Kalau memang abang sekiranya begitu, Herman juga merasa sedih, Bang. Ih, gua harap-harapan. Herman menjadi tulang punggung. Sakit amat itu sendiri. Orang tua, Bang. Herman mengerti, abang tambah daksa. Herman tidak sanggup. Sakit amat saya Intan, masalah ini jaga abang baik-baik. Sedang cinta diambil orang. Atuh kalau lu nggak mencari mah gua kagak makan, Man. Harapan kata gua lu pulang kali beli nasi padang yang 12.000 sebungkus. Bang, abang tahu sendiri, Herman ini mencari besi tua dan juga aqua bukannya sendiri, tapi banyak saingan di mana-mana, Bang. Atuh kenapa lu kagak dapet, Man? Pan banyak gitu besinya, kata mobil kontainer pada turun, mobil truk pada turun, kan dapet itu besi banyak di sono diurukan. Tapi Herman lagi kurang sehat, Herman tidak berani ke tengah-tengah, Bang. Ya, gua nggak makan ini, Moman. Gua nungguin harapan dari lu. Udah, Bang, begini aja, Bang. Kalau memang sekiranya abang mau makan dan juga mau pakai sama Intan, saya dapat dengar yang namanya encing di sana, Bang, itu sudah mendapat gusuran dari Agung Sedayu. Encing Sabar? Iya, encing Sabar. Lu kata siapa, Man? Jadi begini, Bang. Ketika Herman sedang mencari aqua dan juga besi, kata orang, Herman, kalau memang besi dan juga aqua nggak dapat, oh encing lu baru habis dapat duit. Habis cairan. Habis cairan. Kalau lu misalkan nyari besi lama, mendingan lu ke rumah encing lu bisa dapat. Iya, pan itu encing empangnya lega itu emang udah dijual. Nah, itu yang abang tahu kan masalah empang juga udah dijual, Bang. Terus peninggalan orang tua sampai bahkan bagian abang itu udah dijual semua, bacing sabar. Iya, emang kalau abang inget mah waktu baba masih pada hidup, baba mesen. No, bagian lu gua titipin sama encing sabar. Tuh. Katanya gitu. Karena kita pada masih kecil, lu juga masih pada kecil. Cuman gua emang dulu juga namanya Tapada Aksa. Dititipin sama encing sabar. Bagian kita, jangan-jangan bagian kita juga udah cair. Udah beres, Bang. Katanya kalau kata-kata tetangga dia udah mendapatkan uang dari bagian-bagian semuanya. Dari empang, dari yang dia tempatin sampai latarannya udah diukur semua, Bang. Oh, udah cair, jadi udah ini dapat duit jadinya nah, ya. Kalau abang mau, abang yang namanya paling tua, ayo Herman anterin ke sono sama Intan. Iya ya, kita juga dapat bagian, biarinlah kita mah. Biarin empang yang kata bagian kita dijual juga, yang penting mah kita dapat duitnya. Nah, jadi abang juga bisa berobat. Saya udah nggak sanggup, Bang, berobatin abang. Kali aja kalau dapat duit mah ya, lu dagang. Iya. Si Intan juga ya apa namanya? Dagang, bisa usaha. Abang ntar kalau misalkan udah dibawa berobat mah jangan mainin selot mulu, Bang. Perlu ke selot-selot. Gua nggak ngerti ke selot, kan gua mah nggak ngeliat selot kayak apa. Atuh gua gara-gara main selot abang jadi begitu. Ilok gua gara-gara selot mata gua jadi buta. Ih, ayo abang mau ke rumah cing sabar? Mau kalau dia emang dapat duit banyak mah. Iya, dia udah cairan kemarin. Yuk, Tan, kita ke rumah cing sabar yuk. Buru-buru yuk. Yuk. Siapa tahu kita dapat bagian kita yuk. Lu mau kemana? Aku ngikut abang. Kali lu nggak ngikut. Lu pakai sakit sekali. Jadi kayak main keretaan begini, Bang. Sini, Bang. Ya Allah. Buta mah tangannya keselangkangan melulu nih abang nih. Aduh, ampun. Cerik hate ditamelarkeun moal beunang ku diumbaran. Aduh ala ieu tega teti indit isu kurunyuk rek subuh tetar tutur abdi mah muka kantula batin curi cerik sorang. Aduh ala ieu tega teti nyeri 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 benang diubaran najan tutupuran wae ge kepanasaran mumpung ora kene mumpung ora can batian pek geras-gerakeun talak tilu sakalian teu butuh lalaki curali boga rasa saya aib ketobat teu eling-eling. Aduh ala ieu tega teti nyeri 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 moal beunang diubaran najan tetumpuran pae ge teu panasaran mumpung ora kene mumpung urang can batian pek geras-gerakeun talak tilu sakalian teu butuh lalaki curali teu boga ieu aing teu tobat teu eling-eling. Aduh ala ieu tega teti. Udah. Cerik hate abdi mah ditamelarkeun. Waduh. Moal beunang diubaran. Aduh ala ieu tega teti nyeri nyeri moal beunang diubaran najan tetumpuran pae ge teu panasaran mumpung ora kene mumpung urang can bagian pek geras-gerakeun talak tilu sakali. Waduh amat. Ye. Udah. Sabodo amat lah. Pengen ditambahin tuh. Udah. Ye. Nggak diambil sayang. Cerik hati abdi mah ditamelarkeun moal beunang diubaran aduh alain uteng teuing. Woi. Dah. Iya. Jatuhnya belakangan, jadah. Mau begini. Udah. Ye. Dasar orang susah mah diejek. Bangku, udah Peri. Bangku kemana kali? Nong, bangku nong. Ye. Bang, udah bang. Bodo amat lah. Lu mah malam-malam berisik. Taunya kemprang, kemprung. Nih gua lagi mikirin besok nih. Mikirin bayaran? Bukan. Oh, bukan. Mikirin terpal kebeli lagi tak kagak. Nggak apa-apa itu ya. Mah. Hitung-hitung peset. Main di muara acak-acakan udah ada. Begitu gua nyampe panggung udah kayak kandang kebong. Pantes Bang Bani ngebel lagi. Ter panggung lu dong. Nah, kenapa? Terpalnya acak-acakan. Tenang tuh dipisahin sama dia buat beli terpal. Tapi alhamdulillah. Iya. Bang Bani mah baik. 17 juta berapa? Ye, kereta lewat melulu. Tertong. Hidup tuh. Nih. Nih, ini Amdan nih. Oke. Ya tawa lu, gua kabarin lu. Sore-sore bukannya dateng lu. Orang pakai si Pajar tuh. Pre lu tong. Iya ini anak nih. Gua sampai kagak ngenalin kata gua nu si Cante Lenong kayak ada Caca Handika. Kumplisnya mablang. Gua liat si Pajar. Ini siapa ini? Apanya? Cantel. Iya saya bang. Iya, sama siapa? Ya, Ugi ya. Iya. Waduh yang makanin DP aja dia ini. Iya. Masang panggung dia. Ye, Ugi. Supir dia. Udah Ugi. Apa yang ngonek berdua sama anaknya? Iya, sama doa amat Ugi. Ini pegal. Nyuruh lu mau bayar gua. Apa kayak bini-bini sih manggulin papan. Lu kan bini gua manggulin papan. Iya, kagak ada orang manggul. Bini kelera. Ngeromong dia anaknya. Diam-diam gua mau ngecaprak dulu lah. Ini saya mau nanya sama abang ini. Iya. Ini tinggal berapa? Tinggal berapa duit bayaran ini di Lenong? Ini? Iya. Ya lu kebagian gocap malah. Tinggal 6 juta kayaknya. Iya kebagian gocap 1, 2 gocap. Ya ilah baru gak berapa. Atau mau lebaran diambilin mulu sih. Yeee maluin lu maki. Sangkanya mah iya aja lu. Ini ada panjak baru, besok akan ngikut lagi dia. Seminggu ngambil gope. Ye, oke, udah ki. Dapat seminggu ngambil gope, alasan bini meriangin. Ye, oke, lu mah. Tukang tehan meriangin. Sobo doa amat. Ngambil gope. Tukang keromong mau nikah, ngambil gope. Oke, lu ih. Ye, atuh lu marah sama si Uki perabotan yang diacurin. Mau nikah ngambil gope. Udah. Mau sedekah ngambil juga gope. Sabodo amat. Beli ketupat. Panjak mah begitu Pak, Ibu. Asal makannya cukup, kerjanya juga kompak. Ah, belum makan saya mah. Belum. Belum. Tadi bukan digiring sama Bang Mani. Nasi goreng ntar Bang, ntar jam 2, 2:30 nasi goreng saya masakin gitu. Oh, di dapur. Daripada di merakin di dapur, mendingan digoreng, makan mengkudu enak dah. Nah. Iya, makan terasi. Iya Bang Mani taruhin ituan dikit. Pucuk. Tai ayam. Panjak mah doyan ini. Iya, panjak mah kagak ngerupuk. Ya udah matang mah doyan ini lah. Kami ucapkan selamat malam buat warga Muara. Khususnya buat Bapak Saibul Hajat, Bapak Bani ya. Sering-sering manggil Lenong Cantel, Bang Bani. Jangan mau. Gimana? Ih, emang Jangan apa? mau. Murah. Ih, semurah ke sebodoh amat. Nih, Bang Bani makan duda. Iya. Biduan cantel janda semua. Jangan mau, jangan. Gua mau ambrokin Bang Bani di sini. Ambrok biduan. Ih. Nah, tadi ngomong apa? Apanya? Tangkap lenong cantel. Iya. Jangan. Emang? Murah. Ih. Murah. Saya iyalah. 6,5 juta berapa? Gila, murah apa tuh kebagian tolek. Siap. Udah kilu lah. Gua pengen nyanyi ah. Hiburan. Assalamualaikum. Salam. Aduh, pada sehat dong. Sehat, kalau sakit mah nggak Tua-tua pada manjak aja lu. Ih. Iya. Yang mantak-mantak. Iya abang ya. Ah. Tukang ngendang bosan malamnya. Oke, lu Pak. Ini Ya, malu-malu. tangan ya. gua pada ngentak 30 bagiannya. Ya. Sehat aja si Menan. Gua mau nyanyi lah, udah jadi bongkar-bongkar ke situ. Tangan gua pada ngentak 30.000 kebagiannya. Pimpinan masih manjak juga lah orang lain. Atau kemana aja Uki gua malah. Nandur kagak apa kagak, bukan begitu Bang. Ngepel bininya di hono no, manjak. Mau nyanyi, ih, orang mau nyanyi. Minta lagu Bang ya, mumpung majikan saya lagi kagak ada. Sebab saya hobi sama lagu yang saya hobi 1 dangdut, 2 pop, 3 barat, 4 jazz. Wih, rock itu Iya. ngerok. Rock, nah rock tuh gue paling demen tuh rock. Iya. Lu Rock. belum tahu lu rock lu. Rock siapa? Rock si Asi. Jangan, The Kill ya, jangan. Coba Bang minta lagu Bang. Hidup di bui emang ya. Nah ini baru lagu nih Bang Bani di bui Bang. Mau di bui? Ih, embung gua mah lagu ini mah. Oh. Depannya di C, dagang adik. Nah. Nah. Tuh, ayo Bang. Hidup di bui bagaikan burung, makan di antri nasinya jagung, tidur di ubin pikiran bingung. Apa daya badan ku terkurung, terompet pagi ku harus bangun. Tiada lupa sarap nasi jagung, mau merokok pungutin puntung, mau mandi tidak punya sabun. Hey! Buat Bapak Bani, Bapak Bani. Oh kawan, dengar laguku ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami jiwa hidup terasa mati. Apalagi penjara Tangerang, masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerja secara paksa, tua muda turun ke sawah. Hey! Menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami jiwa hidup terasa mati. Apalagi penjara Tangerang, masuk gebung pulang tinggal tulang karena kerja secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Aduh, enakan nyanyi sama macul. Aduh. Bang Ugi, rokoknya apa lu? Samsu. Gua minta sebatang. Wah, gila, kaget saya. Wah, enggak sekolah hari ini. Enggak sekolah. Emang ada hari ini? Senin. Aduh ya, Senin libur. Oh, bilangan. Ada gak murid apa kata guru? Oh, jadi apa? Oh iya dah, emang nyanyi. Belajar nyanyi, Neng. Sebab manusia hidup mah harus banyak hiburan. Sebab kalau kurang hiburan, ngelamun, sakit-sakit mati. Mendingan mati, banyak duit itunya selawatan. Ih, embung saya malah. Emang kagak mau mati? Embung. Aduh ini enak amat duduk di situ. Sebab kalau mati mantap diperiksanya sama Wanakir Munun. Terus? Iya di sana diperiksanya lagi sama Wasadun. Terus? Mati dah masuk ke surga? Enggak. Yang begini mah enggak ada di surga. Ibu ada ibu. Ibu belum bangun. Bilangin jangan suka motong inilah. Motong apa? Jangan suka matengin daging. Emang apa? Kemarin daging dari sono yang kata ada korban. Iya. Kenapa? Atau masak daging bukannya dagingnya. Abi daging apa emang? Kulitnya lagi digodok. Aduh lagi tuh makannya olo-olo. Mang. Mang. Hah? Jelek amat. Mamang. Iya. Ya, namanya Mamang mah yang produksinya segitu. Mamang kalau kata saya mah panjang umur. Iya. Iya. Ya, alhamdulillah. Segini-gini aja emangnya. Iya. Mamang biar kayak gini, Neng. Iya. Mamang pernah ngikutin seni. Seni. Pernah Mamang ngikutin seni waktu itu seni Lenong Pekayon. Iya, yang katanya pimpinan Pekayon. Ibu Haji Tuna. Iya. Dasar saya lagi suwe barangkali ya. Iya, ngapa emang? Dapat seminggu ngikutin Lenong Pekayon, Haji Tuna mati. Oh, mati Haji Tuna. Suwe berarti saya. Berarti suwe. Saya pindah lagi ke topeng. Oh, pindah ke topeng. Topeng Setia Warga pimpinan Bapak Haji Bokir. Oh, pindah ke situ tuh pindah ceritanya. Saya ke situ, dasar saya lagi suwe. Oh, suwe lagi. Mati lagi aja Haji Bokir. Ya, iya. Makanya pengen tahu malam ini nih ngikutin Lenong Cantel. Nah, mati pimpinannya. Siapa dia? Sial, siapa itu? Gua mati sama siapa yang bayar lu? Atau ada si Oji ntar. Mamang. Ya. Si Mamang jelek, saya mah bating-bating ngelihatnya begitu. Lu ngelihat gua kalau pengen cakep, pengen ngeliat gua ganteng gampang. Apa? Lu nyari sedotan. Oh, sedotan. Lu ngeliatnya dari sedotan begini nih. Kalau orang ngomel dibalik-balik mulu. Kalau kagak dibalik angus. Apa yang angus? Kue cucur. Dari dulu kerjaannya begini masih udah tua juga. Suruh mati mah kagak mau. Dia penting ngomelin wawang. Lah wajar lah, saya kan anak majikan di sini. Mamang kan dibayar sama ibu. Mentang-mentang anak juara galak amat. Anak. Galakan umpama sama ayam ngerem. Ayam ngerem? Iya. Ayam ngerem apa? Wait. Nah, ibu. Aduh, ibu. Ibu. Aduh, Masya Allah menang banyak dah dia mah. Tegak pulang ada yang berantem lagi. Ibu sial biasa jatuh ke dalam rok pala gua. Selangkangan ibu mau pesah. Mamang, bau apa? Mau pesak selangkangannya. Wait. Jangan suka ngejelek-jelekin majikan, Mamang. Siapa yang ngejelekin ibu? Tadi dibilang saya bau pesak. Ini. Bukannya bau pesak, Mamang. Bau pesing. Ngompol tadi. Atau boleh jadi ibu mau kencing ke sono kencing, ke sini kencing, ceboknya kagak. Jadah. Jatuh di lempengan selangkangan. Asli itu mah asli. Nih, bapak kemana ibu? Bapak ada. Emang Mamang Kangen sama bapak? Hah? Kangen sama Kangen bapak? saya. Oh. Kemarin saya mandiin ayam dia 3 hari saya. Belum dibagi duit sama dia. Iya, emang kemarin. Mandiin ayam dia? Iya. Demi apa coba? Demi apa? Demi apa? Demi apa coba? Ayo, ayo. Bu, jangan suka ngangsong-ngangsongin begituan. Jangan ya, jangan ya. Jangan suka ngangsong-ngangsongin. Jangan diangsong-angsongin lah. Astagfirullahaladzim. Jangan suka ngangsong-ngangsongin begituan. Diangsongin dia, diangsongin dia. Nih, Jangan. mau nggak? Saya mau nggak? Mas, bapak mana si bapak? Ya, tong, Neng. Ini kalau ngomelin dia yang benar. Gimana, Neng? Mang. Orang mah jangan begitu, Mang. Nih biar begini-gini juga nih. Emang mama nggak mau sama saya? Yuk. Ayo kemana? Nafsu amat, nafsu amat. Udah. Mamang mati dia. Ya kan? Ya, Pak. Sakut ada si Ayo, Pak. Mamang. Ayo. Wah, iya, ampun, Ampun, makanya. ampun Gusti, ampun Gusti. Saya, Pak, Wak, saya, Wak. Terus. Ngeledekin bini gua lu ya. Atuh gua mah punya bini rataan. Iya, iya. Astagfirullahaladzim. Ini kalau dihadapin orang, nandak-nandak. Nandak-nandak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Bapak! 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 Oh. Bapak! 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 Bapak jangan marah-marah ya, Bapak jangan marah-marah. Ya, Ya, jantung gua copot, jantung gua copot. Aduh, waduh. Nyari untung sial lu ya. Sial. Pak! Pak! Udah, Bapak jangan marah-marah ya, Bapak. Bukan. Saya mah mau ngikut deket ibu. Emang kenapa, Mama? Batu baterai saya nyala saya. Biar kata begini-begini bini gua mantan turunan biang dongdot. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, wa Allahu akbar. Ini. Ini dia. Ibu. Lu percaya nggak gua nggak dapetin dia 3 bulan kagak makan nasi? Oh, makannya apa? Oh, puasa. Puasa nggak makan nasi. Kagak makan nasi. Kagak. Yang dimakan. Uduk. Uduk. Astagfirullahaladzim. Ibu, emang ibu kalau masak uduk dari apa bahannya? Beda. Sama bae, Bang. Sebab kalau uduk mah pakai daun salam. Lah kalau nasi? Nih lagi nih bujang gua liatin serambangan aja. Serambang jelu, serambang. Lama-lama gua telan dari Wah, kaki lu. saya makan jelek-jelek ponakan uang. Iya. Biar kata Gitu. ponakan lu hargain encing lu. Encing gua Iya, nih, encing gua. Biar kata encing lu biang dongdot mantan jablay bini gua. Iya. Uang aku bisa kayak hordeng. Iya, udah. Iya, uangnya. Ah, Kan lihat kan sama mata kepala Bapak sendiri kan ada Bapak aja berani. lu liatin ntar pulang gua talak 7 nih bini. Ampun. Boleh jadi kalau umpamanya uak perempuan biang dongdot. Dongdot lah. Dongdot. Kemarin uak Kenapa? ada tukang ikan nggak bagi duit. Astagfirullah. Tukang ikan nggak bagi duit. Mati mau kontol gua dicomot. Wak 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 wak. Bapak udah, Pak. Tunggu, Udah, tunggu, jangan tunggu. bercanda ya, Bapak. Loh, udah dah. Shh, udah. Wak, udah wak wak wak. Wak, Ini saya ngajarin lu. Wak, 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 sini dulu, wak, wak. Sini wak, wak, Ini jalan saya sini. ngandein. Kalau marah-marah. Tuh tangannya nih. Sini, sini, sini. Sini. Begitu. Jadi jangan dua itu. Menang banyak, menang banyak. Pantas ke bininya diomongin. Mak, gua kalau keluar tidur lu ya. Rupanya mengarep ini anak. Jinak jasa dapurnya dipegang. Nih malu. Bang, bang. Gua dari pagi kandiin ayam di belakang, ayam gua belum lumpanin. Lah katanya udah 3 kali, udah. Bang, mandiin. Ah, Udah saya pandiin. Tadinya mau digebrakin sama si Ferry, saya kagak kasih. itu ayam gua kenapa patoknya pada patah ini? Oh, nggak ikhlas berarti mandiinnya. Orang Yang katanya belum patah digaji. patoknya punya dia. Sebab gua lihat ayam gua patoknya pada ompong. Ompong dia si Ferry ya. Si Ferry ya. Mana bangunnya dia mau. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Nih sekarang gua pengen ngopi. Oh, mau ngopi ya, Bang? Udah wayanya kalau lagi Nah. bangun tidur apa yang disediain? Nah, Oh, pasti di atas meja ada Nah, Kucing. Ada kucing. kopi, Ngopi. kucing. Kirain kucing. ngopi gua. Ngopi, abang mau ngopi ya. Abang mau ngopi. Emosi lu. Emosi. Astagfirullahaladzim, la ilaha. Air termos. Ada Bu, Wak, ini. Seduhin kopi, Wak. Gua lelaki mah ngambek mulu kalau nggak ada seduhin. Nyeduh kopi mau bisik malu. Monyong, monyong Bu, monyong yuk. Monyong. Ya. Pak Karmin. Bapak Bani sebut. Oh, Bapak Bani. Bapak Bani, Nah, kopi Bapak saya. Bani. Bapak Bani lagu nekerin. Oh, nukerin duit. Nukerin sendalnya Bujuk ketuker. buneng, bujuk buneng. Oh iyalah, oh, tangan bini ini. Iya, tangan bini. Tangan bini ini. Astagfirullahaladzim. Jada lu. Ini Bang. Bapak Bani. Atau yang benar, Ibu. Hah? Malu-maluin aja gitu. Iya. Nih saya mau nyeduh kopi, Bapak. Mendingan gak dibuka, katrok ke semua. Jangan dibuka, jangan dibuka. Iya, buat Buat Bapak Bapak Hajat ya. Bang Kobra, Neng Rina. Oh, tiada berguna di kau mengharapkan kasihku kembali. Oh, baiklah kau cari jalanmu sendiri, usah kau menanti. Bapak Bani, Bapak Bani. Biarlah ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa, tersiksa karena hati putus asa, penawar tak guna yang engkau berikan. Oh, aduhai tak guna di kau menyesali Neng Rina. yang telah terjadi. Bang Kobra. Oh, baiklah kau cari Bapak Bani. jalanmu sendiri. Asik. Usah kau sesali. Bang Kobra. Neng Rina. Naik lagi. Biarlah ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa, tersiksa karena hati putus asa. Penawar tak guna Iya, Ananda yang punya engkau kawasan. berikan. Oh, tiada berguna aku mengharapkan dirimu kembali. Oh, Bapak Hajat kemana itu kagak tahu. sesali yang telah terjadi. Bapak Hajat. Oh nasibku Asik. ini. Abang Kobra. Bapak Bani. Sing. Mandarunun. Pak Mandarunun. Biarlah ku tanggung semua derita, Ananda. derita jiwaku yang selalu tersiksa, tersiksa karena hati putus asa, penawar tak guna yang engkau berikan. Oh, tiada berguna aku mengharapkan dirimu kembali. Oh, baiklah kau cari Ananda jalanmu sendiri, usah kau sesali. Aduh, gimana? Coba. Gimana Bang kopi enak? Mantep ya, Pak ya. Mantep ya. Mang, Ya, saya. malu. Iya Bang. Ah ini begini. Iya, iya. Kebetulan ayam gua yang satu si Japar belum dimandiin. Oh iya, iya. Cuman begini. Bila mana nanti kawan babak datang, Iya. ya, Bilangin lagi mandiin ayam. Iya, Ber. Ya, awas lu Mau jangan masak, salah masak dalam. Iya, yuk, ayo. Ini belajar ya. Heeh. Saya nunggu di luar, Iya, takut iya, ada iya. tamu. Heeh. Ini kalau ada orang yayasan datang bagaimana? Iya, suruh monyong. Bilang nggak ada aja. Bilang nggak ada. Ambil yayasan nggak kira-kira. Aduh, punya uak juara emang repot juga. Kadang-kadang kalau salah pengen yang ngambek kayak mau marah melulu. Aduh, ampun. Siapa ini? Wah, tamu orang susah semua ini. Nah lu, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya ini siapa ini? Ya, yang siapa? Iya, siapa nama lu? Herman. Oh, si Sengah. Kata gua si Sengah. Senga mau doyok. Teman si Uki itu si Senga. Iya. Mang. Ya. Ini Ini datang kemari sama siapa? Saya datang sama abang saya, sama adek saya itu. Oh, di suruh luar. masuk, suruh masuk, Dek, masuk, Dek. Intan, ajak Ini siapa abang lu? Ini abang saya nih. Ya, emang kenapa dia ini? Ini abang saya tanpa daksa, Mang. Oh, ya, matanya kagak ngeliat. Itu sih ngelas melulu. Iya, ngelas buka kartu aja. Ngelas melulu, matanya jadi begini. Itu, Bang, ini. Nih, saya nih. Mamang, ini. Gua ngeri kena Mana tuh. ada orangnya? Saya. Mamang. Gua ngeri kagak cek aja lah. Assalamualaikum. Sabodo amat. Salam. Saya ini. Iya, Bang, ada apa, Bang? Ini saya mau nyari rumah istri saya ini, istri kabar. Oh, ini benar. Tadinya mah kagak begini jadi begini nih anak mata. Kecolok barang gua lu. Ini ada perlu nih. Nah, mau ngerogokan. Ini saya. Nih, Ening saya. Saya mau selamat. Ini. Nah. Itu mah mukanya, Bang. Curut nih anak. Nah. Ntar saya kasih tahu dulu ya. Bilangin sing sabar ada ponakannya. Ya, tadi matanya nggak begini nih anak ini. Iya. Ngelas panggung si Ani jadi begini. Duh, biarin, gue potong gocap biarin. Kalau gue pengen ngebeletak, gak ada. Besok-besok mah jangan jadi peran ini lu lah, jangan peran cantel. Atau si Ani panggungnya belum beres sudah buta, gak ada. Bingung Buka-buka si Ani kartu dulu siapa aja. coba. Itu kayak Wah, Panggung Wah. belum jadi duit Iya. habis. tamu wa, Ada siapa? tamu ponakan wa. Ponakan gua. Iya, Ai. ponakan wa datang. Nah, nih, tuh. Man. Nih, wa, nih, wa. Weh, sampai lu tong. Oh. Waduh, nong. Datang. Woi, ponakan gua nyampe ini anak. Nih, gua di mari tolol. Woi, woi. Waduh. Ih, Waduh. Ini ngomong-ngomong lu bertiga dari mana? Woi. Dari rumah datangnya ke rumah Uwa sini. Lu ngomong-ngomong ini udah pada babadok. Ya makan dulu ya. Makan dulu deh, makan dulu. Makannya ada air ayam. Nah, kebenaran Air no. ayam ini mah. Ayam kecemplung. Ayam kecemplung ini mah. Terus kita makan apanya? Airnya doang. Di air ayam. Nggak makan daging ya enggak? Enggak, maksud gua kalau lu makan ayam yang lagi ngerem jangan lu pocel. Bukan gua takut dipatok. Tang, Herman, Iya, Neng Intan. Ini tiba-tiba nggak ada hujan, kagak ada angin, lu sampai ke rumah Wah, tangga encing. Wah, Ini pasti punya Wah. tujuan. wah. Ada apa tong? Iya, Cing. Wah. Nih ada tamu. Malu. Oh, tuh. Tuh ada ponakan gua Di tuh. dalam lu ada ponakan. Ponakan nggak lu tahu. nyampe. Iya. Iya. Iya, ada yang cing perempuan itu. Mama ada siapa, Mama? Nih, ada mamang lu nih. Mana orangnya? Tuh, encing lu tuh. Tuh, aduh mati deh bini gua diwok-wok aja dah. Habis, udah habis. Saya manggil apa kemari? Mamang. Kebalik PA. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Saya ngambil air dulu. Kasih minum, kasih minum, kasih minum. Kepala gua pengen belajar ketung-ketung, kita amanin dulu. Ya. Iya, Cing. Belum. Mana? Dulu, saya belum ngambil dulu. Ya, saya ambil dulu minumnya ya. Iya. Air kencing doyan. Air kencing siapa? Ih. Mau curut ya, mah. Atang, duduk tong, duduk tong, duduk, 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 duduk. Waduh, ponakan gua. Mana satu tanpa daksa, mana bapak emaknya udah nggak ada. Ini anak ini. Woi salah, ini anak. Lu orang mah jagain abang lu. Atau bukan dipegangin. Gua apa mentega gua kayaknya. Pegangin, pegangin. Maklum, maklum orang susah nggak pernah duduk di kursi. Iya. Tang, Herman, Intanong. Ini lu sampainya ke rumah tangga encing. Nggak ada hujan, kagak ada angin. Waduh, mana mendung ini anak. Ay, mana cokornya udah pada belepotan jasa ini anak. Naik apa tong lu dari rumah? Jalan, Cing. Jalan? Iya. Waduh, ponakan gua. Kasihan, kasih minum, kasih minum. Kasih minum. Minum, minum, kasih minum. Lu pelan-pelan. Atuh orang buta masih cabak-cabaknya kapan mana dia? Nyabaknya jangan yang ke situ malu. Atuh nyabaknya lempeng amat lu tolol. Emang apa itu lembek-lembek? Itu lembek-lembek WPP. Di untung amat jadi orang buta ketemu yang lembek mulu. Weh, atau minum aja ke mata gua deh di mulut. Si Uki keikutan mulu. Udah. Udahlah, Cing. Nih, Tang. Iya, Cing. Ini sekali lagi encing mau nanya sama lu. Ini lu kagak ada hujan, kagak ada angin ke rumah encing. Pasti ada niat dan tujuan, Tong. Iya, Cing. Begini, Cing. Iya, dah coba lu ngomong dah. Kan Cing udah tahu. Coba maluk sono dalam dulu ya. Baba sama emak kan udah pada kagak. Kebetulan pen tempo hari lagi emak bapak lu pen gua yang ke sono ngurusin nguburnya. Iya, dari sakitnya kalau bukan gua saudaranya siapa lagi, Pak? Iya kan namanya kan abang, apa namanya Cing maupun adeknya. Kira-kira ada apa, Tong? Begini, Cing. Kan namanya saya tanpa daksa. Betul. Makan saya, minum saya, ibarat kata kehidupan saya itu ditanggung sama adek saya, si Herman. Terus? Sekarang si Herman lagi sakit, kurang sehat, kagak mau kerja. Iya dong lu meriang. Lu udah dibawa ke dukun si Ompong. Dukun si Ompong siapa, Cing? Si Peri, dia mah dukun manjur, baskomnya 13. Oh. Itu emang dia bisa ngobatin apa? Waduh, begitu-begitu dia mah bekas dong. Oh, bekas. Lah. Ini namanya apa nih, punya ilmu tinggi. Germo. Iya, bekas germo. Iya. Apa urusannya sama ini? Kali lu diobatin sama dia mah bisa, dia mah. Oh bisa baik, Cing. Ya alhamdulillah sih, gua rasa makin dicolok. Wah, Cing mah yang bukan-bukan doang. Udah tong. Iya, si Herman kagak mau kerja. Saya dari pagi nungguin dia, saya harap dia pulang. Dia biasanya pulang bawa nasi, buat makan, Cing. Lelaki kalau sehat badan punya kemauan mah di mana sekarang mah banyak pabrik, Pan. Iya, Cing. Entah kuli manggul. Iya. Entah kuli nyortil plastik pun banyak, Tong. Iya, saya juga pengennya mau begitu. Kalau saya kayak sama orang-orang, mah saya pengennya begitu, Cing. Iya, iya. Kuli manggul juga nggak apa-apa di pasar, Cing. Lu mah jangan. Enggak nih kalau saya waras mah. Iya. Habis namanya tanpa daksa kan saya bingung. Iya, Tang ya. Kalau lu kalau nggak ngaruh tanpa daksa mah lu kudu ngaruh masanya, Tong. Iya, jadi saya ngandelin si Herman. Si Herman lantas sekarang nih lagi sakit nggak mau kerja. Terus si Herman di jalanan tadi ada yang denger tetangga katanya, Cing. Itu yang empang yang sebelah, terus sama yang di depan kata tetangga katanya, Cing habis dapat cairan dari Op. Ini ponakan gua jauh. Mana buta kenapa bisa tahu gua dapat pembayaran ini anak? Iya, itu empang yang di sebelah yang di samping rumah emang Cing udah dijual. Tong. Lu jangan dengerin apa kata orang. Iya. Orang mati bang kata ngomong tapi kena ngerasain gua. Iya emang sih. Dan juga seandainya kalau memang bener itu gua jual. Iya. Lah itu mah hak gua, Tong. Ih, hak encing. Iya ben itu mah. Atuh katanya begini Cing, kata waktu Baba masih hidup mah. Katanya bagian Baba dititipin sama encing, sabar. Nanti kalau lu mau mah lu pinta mau bantah empang ke, mau minta tanah ke, ataupun kalau supamanya laku dijual, kan namanya kan sekarang lagi ada gusuran Agung Sedayu. Betul. Katanya kalau cair mah tuh bagi-bagi duitnya aja dah, nggak usah. Dulu Tang. Ini lu tanpa daksa datangnya ke rumah tangga gua, lu orang bertiga sama ade lu. Tiba-tiba beletak ngomongin masalah bagian empang bapak lu. Iya. Pan lu tahu sendiri. Bapak lu dari sakit apa matinya siapa yang ngurusin? Iya. Siapa yang bawa ke rumah sakit? Pen gua Tang. Iya, Mang Cing. Tahlilannya dari malam pertama, malam ke-7, 15 hari, 40 hari, sampai setahunnya gua yang ngurusin. Iya. Nah sekarang tiba-tiba sampainya lu ke rumah tangga gua, beletak ngomong masalah arisan banda bapak moyang lu, banda yang mana? Iya, emang udah habis, Cing. Ye, pen ini anak. Hah? Apa? Waduh. Yang 50 meter. Emang itu masih bagian babak? Oh, yang sebelah kanan itu ya? Yang empang itu ya? Ini jadi yang empang yang dekat jalanan air itu. Emang masih ada itu ya? Yang 50 meter, iya. Cing, Kenapa? Itu biarin dah, seumpamanya udah habis buat berobat baba, buat ngurusin baba waktu meninggal. Namanya anjing, namanya saudara juga namanya tanggung jawab. Jadi itu katanya yang 50 meter ada sisanya itu, Cing, empang tuh. Tang? Yang ada jalanan air, pintu airnya tuh. Iya. Ini begini. Waktu lu sakit panas sebelum mata lu begini, Iya. Bapak lu tuh ngambil duit sama gua buat berobatin lu punya mata. Iya. Nah sekarang sampainya lu ke rumah tangga gua, bicara masalah soal warisan, siapa lu yang ngajarin? Cuma 500.000. Iya. Emang semeter sama Agung Sedayu dibeli berapa duit semeter? Sejuta setengah. Itu empang. Abang katanya, abang, Cing. Apa? Katanya waktu itu mah, Bapak cuman minjem duit 500.000. Sedangkan empang yang di sebelah itu Atang 500.000 itu tahun berapa? Itu katanya yang semeter sejuta setengah, Cing, empang. Tang? Ya. Satu kali lagi gua katakan, lu kagak ada hujan, kagak ada angin, sampainya ke rumah tangga gua. Bicara nuntut hak lu punya waris, siapa lu yang ngajarin? Nggak ada yang ngajarin, Hah? Cing. Cuman begini, Cing. Seandainya emang Baba udah banyak pinjam duit, kali masih ada sisanya, Cing. Saya bakal modal buat adik saya. Oh, jadi lu bertiga datangnya ke rumah tangga gua cuman masalah mungkin. Iya, Cing. Ampun, Cing. Kan saya mungkin, Cing. Saya lagi butuh. Tuh. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang kagak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Sakit amat si kena duri nona, duri patah di dalam tulang. Sakit amat si punya diri, sedanglah cinta diambil orang. Bagus lu bertiga ya. Datang-datang ke rumah tangga gua bicara masalah harta. Kasihan, Pak. Bukan sama Encing, kepada siapa lagi saya minta tolong, Cing? Harapan saya satu-satunya sama Encing. Saya cuma minta, Cing, bagian orang tua saya, Cing. Ampun, Cing. Apa Cing tega jatuhin tangan pada ponakan sendiri, Cing? Bagaimana? Bukan saya nuntut bagian warisan orang tua saya, Cing. Saya cuma minta tolong, Cing. Kasihanin ponakan, Cing. Bagilah Cing sedikit, Cing. Bakal masa depan adik-adik saya, Cing. Patah di dalam dola. Cing, jangan saya tidak tega melihat abang disaksi begini, Bang. Kita pulang, Bang. Bagaimana? Abang juga nggak nyangka kalau Cing tega jatuhin tangan sama ponakan sendiri. Jauh-jauh kita harapin Cing bisa ngebantu menolong kita yang lagi kesulitan. Yang sabar ya, Cing. Bukan dikasih duit, malah dikasih kalau bagaimana? Bapak. Aduh, sayang, ku tidak. Pak, jangan, Pak. Pak Muji, Pak. Cuma Cing harapan saya, Cing. Banyak yang lain yang kaya. Itu orang lain, Cing. Saya gak mau sedih. Jauh-jauh saya, Cing. Saya cuma minta bagian, Cing. Walaupun gak semua sedikit ya, Cing. Sedih sekali tinggal pulang. Atang. Pak, udah Pak Muji, Pak Istighfar. Begitu-gitu ke saudara bapak, saudara kita, Pak. Anak kagak tahu ceritanya. Atau dia juga kalau bukan ke saudara ke siapa lagi, Pak, kasih, Pak. Pak, udah. Iya, udah, Pak, kasihan Pak itu Cing, Pak, jangan dipukul. Tang. Iya, Cing. Herman. Setiap datang lu ke rumah tangga gua bicaranya masalah duit. Setiap datang ke rumah gua bicaranya duit. Jangan lagi yang dibilang duit. Gunung kalau dipaculin udah pasti bakalan habis. Cing. Lu kira bapak moyang lu berobat sampai ngurusin matinya lu yang tanggung jawab. Cing, saya berani minta duit, minjem duit sama Cing. Terus? Karena bagian baba masih ada sama Encing. Bagian yang mana lagi punya bapak moyang lu setan? Itu yang 50 meter, Cing. Seandainya enggak semua juga setengah juga enggak apa-apa, Cing. Biarin Cing saya mau dibagi berapa ya, Cing. Asal bisa bakal ngurusin, bakal masa depan adik-adik saya, Cing. Bapak kasih, Bang, kasih. Duit yang mana lo? Bapak duit nong banyak, Pak, simpenan nong barang nong ada, Pak, ada kasih. Pengen tahu lu kasih, barang lu kasih. Mbak kasihan, Mbak. Emang barang-barang apa? Biarin Cing bakal modal-modal dagang cilok, Cing, ada saya. Dagang apa? Dagang cilok. Dagang yang bangsa bikin lama kaya lu. Biarin dia saya modalin dah, Cing, kalau punya duit masih dagang cilok. Adek saya biarin suruh dagang es. Orang malu punya adek perempuan didik yang bener suruh kerja. Kawin sama bos kek apa kek ngejablay kalau perlu. Masih kecil, ini mah datang minta duit, datang minta duit. Udah bapak kasih, kata nongga. Cing. Coba dong. Tang. Iya, Cing. Gua tadinya kasihan gua sama ponakan yang dikatakan biar bagaimana lu masih darah daging gua. Iya. Tapi kalau sampainya lu ke rumah tangga gua, bicara masalah urusan harta warisan, berarti lu udah nginjek harga diri gua, lu tahu. Bukan masalah bicara masalah warisan. Saya memintanya bagian. Bagian yang mana? Lu tanya no RT Uki. RW Ali lu tanya. Dia yang tahu. Itu, Cing. Cing, yang sebelah kanan, Cing. Emang itu Herman, emang masih ada enggak yang 50 meter? Itu yang sebelah kanan yang waktu sama Cing kagak jadi digali, itu punya Baba. Itu punya Baba, lu pan suratnya kagak jelas jadi kagak dibayar. Baba, udah kasih apa, Ba? Lagi sariawan. Pembantu kemana aja Kan lagi? lu tahu sendiri duit baru dikasih DP doang, Pan. Baba, Ninong punya duit kasih udah. Kasih, kasih. Aduh kasihan itu. Asal datang dikasih, asal datang dikasih. Atau kan saudara Baba itu. Cing, Cing. Maafin bapak saya ya. Dia memang adatnya begitu orangnya. Keras, dia mah palanya. Ah. Kagak Cing, ada Cing, ampun Cing, ampun Kagak, Cing. kagak, kagak. Kenapa Cing tega pukulin saya Cing, ampun Cing. Ampun Cing. Ampun Cing. Ampun Cing. Ampun, ampun Cing. Abang juga gak nyangka, Bang. Kenapa Cing galak banget? Jangan Cing, kasihan abang Cing. Jangan Cing, jangan. Ayo Bang. Sini Bang. Sini, sini. Jangan Cing. Cing, Cing yang sabar ya. Bang, emang watak papa saya emang begitu Bang. Dia mah keras kepala. Iya. Ayolah. Udah sekarang mah begini. Dari bapak kan gak dapet duit udah ini. Kasih, Neng. Pegang buat beli es di jalan. Kasih ya. Neng, kasihan cing lu. Udah pegang duitnya di Jangan bilang-bilang sama Iya. abang ya. Hai, Hei, hei, hei lu. Pak, Apa yang lu itu kasih? kenapa kasihan Pak? Atang, Atang. Herman, Engtan. Sekali lagi encing katakan pintu terbuka jalanan lebar. Lu tinggalin rumah tangga encing. Ya Allah. Kasihan bang, kayak ini saudara. Udah, biarin. Mati lu. Ya ilah gua kasihan. Terus Ya Allah. Aduh, aduh bang. Pak, udah, Pak. Ya Allah, ya ilah, Udah jangan ditambahin lagi kasihan. Orang dikasih kagak duit. Udah itu bonceng di jalan beli es. Hah? Kelewatan bener abang mah. Pak, itu sama saudara sendiri bapak begitu. Hah? Itu saudara bapak. Bukan masalah tiba-tiba datang kemari minta warisan. Emang gua bapak moyangnya. Atau dia juga bang kalau bukan saudaranya mah gak bakalan minta. Udah perempuan masuk. Astagfirullahaladzim. Bo, kita pergi yuk, Bu. Ayo tinggalin bapak lu lah. Nyampe-nyampe ke rumah tangga gua bicara masalah warisan anak kurang ajar. Siapa kali tuh yang ngajarin tuh? Emang dasar emak bapaknya pada doyan banda ngabisin banda. Kalau gua kata bangsa kelera, biarin. Gua pengen tahu ini anak kemampuannya sampai di mana. Gua tunggu dia. Iya. Kemana kita ini jalan? Ke rumah encing juga ya bukannya dapat duit, bukannya dapat bagian, baba malah digebukin. Iya. Memang kalau dipikir-pikir perjalanan kita sudah cukup lama. Tapi nasib juga masih seperti ini karena orang tua udah tiada. Karena orang tua nggak ada, kita nasib telantar sekarang bertiga-tiga. Jalan sejalan-jalannya menuju arah yang nggak perlu tahu, nggak tahu jalan apa tujuannya. Pelan-pelan kita jalanin sekarang. Sekarang kita keluar dari rumah. Terbang melayang. Tidur. Jiwa manis bantalnya tangan. Saya tidur bantalnya tangan. Satu selimut, satu selimut dibagi dua. Janganlah takut, aduh sayang. Jangan takut, kuda menyeberang. Kuda belang saya mandiin. Jangan takut diambil orang. Pelan-pelan saya jadi. Hutan ini rumah. Oh iya, emang kita mau di kampung di gunungan ya. Iya, kata gua kayak ada tukang kerek. Gua minta hutan dikasih gubuk. Oh, di belakang hutan ada rumah kita itu. Yuk. Jadi ribet amat ya orang. Pan lu mundur, Pantesan diikutin gua keserimpet mulu. mau ngasih duit. Rupanya ada yang dituntun-tuntun. Oh itu mah kalau yang bajunya hitam-hitam mah tukang sate ayam. Biasanya mah. Itu ribet tadi perasaan gue ikutin dari belakang. Itu nyoren golok pasti dia abis motong kambing bakal bikin sate ayam. Betul kata orang buta, lu mah tolong. Itu serem, Bang, serem. Buset. Wah, orang tukang sate ayam mah nggak ada yang ganteng serem-serem. Tuh, Kalau bila mana mau tahu no tanya siapa dia, Bang. lu mah gak percaya sama orang buta sih. Nih Bang, pantesan saya ikutin lambat. Rupanya ada yang dituntun-tuntun, Bang. Siapa tahu dia nggak kesian lihat kita. Woi, Tuh masih ngasih duit. Iya, saudara, iya, pendengar. iya, Ye, Pan kenapa? Lu ngapain bewok? Saudara, iya. siapa punya nama? Saya Atang. Atang. Nih ade Herman, nih ade saya Intan. Atang Herman Intan. Iya. Ini ngomong-ngomong tujuannya mau kemana? Saya tujuannya mau pulang mau nganterin abang saya. Pulang kemana? Pulang ke kampung saya. Kampungnya daerah mana? Kampungnya masih di pedusunan. Rusunan. Bukan Daerah di Bojong. pedusunan di mana, Bang? Rusunan. Kampung. Kampung pedusunan. Emang Bojong udah digusur. Bawang dah. Iya. Atau lu pindah kemana kalau Bojong digusur? Eh, Tong. Mau kemana lu? Mau ke Bojong. Ke Bojong. Ke Bojong ngapain lu ke Bojong? Itu mau ke rumah saya, mau pulang saya. Oh, lu anak Bojong. Ih, bukan. Anak mana lu? Pangkalan sama Bang. Itu mah rumah gua, tolong. Jawab yang benar. Saya mau pulang sejalan-jalannya. Pulang. Iya. Pulang gampang. Ada syaratnya. Ih, pan baru ini jarang pulang ada syaratnya. Baru kali ini saya mah. Kalau yang lain nggak pakai syarat, kalau ketemu sama gue pakai syarat, lu tahu? Tenang aja, lu mau tenang. Kita kali gak pakai duit apa? Gampang, yang penting syaratnya lu jawab dulu. Iya. Syaratnya ada. Syaratnya apa, Bang? Duit lu serahin di tangan gua. Ih, duit. Iya. Duit. Ada. Dulu. Dulu. Ini orang buta Roman yang ngerogoh duit, ketetek lagi, ketetek lagi. Atau lu jangan situ, kesikut lagi tete lu. Udah besok mah gue jadi orang buta dah. Ye, besok mau main di Melenong mana lu besok udah pere. Udah, gue menyerbu. Nyerbu sama cokek. Topeng monyet. Ya, lu jadi monyetnya. Mana duitnya? Kagak bawa duit perasaan. Kagak bawa duit. Iya. Kagak bawa duit. Iya. Sampai kapan harus begini? Setiap orang ketemu gua udah pasti lu ngasih duit sama gua. Kenapa? Lu buta gede bohong lu, apalagi awas lu. Tuh, udah ketahuan kartu lu berarti. Betul-betul lu nggak punya duit. Betul-betul. Betul-betul. Bisa pulang. Tetapi kalau lu ngecerain masalah uang lu, jangan harap nada-nadanya. Betul. Kalau begini nada-nadanya. Setiap lu perjalanan jauh lu bawa duit. Naga satu di laut tidur. Wow. Kalau begini saya. Buta gede bohong lu. Kalau begini nada-nadanya. Kalau begini nada-nadanya. Kalau nagala satu jiwa mandi di laut tidur. Tang, lu serahin duit lu. Lu serahin. Iya, terus. Keblangsak masalah apa lu? Bohong. Mau gondol duit belaga buta, ntar di angka 50 meter lari kenceng lu. Betul. Punya duit. Lu nggak punya duit. Duit lu habis. Lagi malam kemana duit lu? Itu dia habis main kemarin. Ayo lo. Itu yayasan saya berjanji. Ilok, orang beres itu. Ilok, orang buta ngerti gituan. Oh, dia yang nyari. Oh, saya berjanji, laki saya buta, saya yang tanda tangan begitu. Tang, kalau lu keblangsak, lu jelasin keblangsakan lu. Kalau lu menderita di jalanan, lu jelasin kemenderitaan lu. Lu ngomong di sono, kasih vokal ya. Ini malam ini gue lecek amat. Skip orang mana lu? Geblek mana lo? Cuek amat ini malam ini ya. Keduhung buka cerita ini. Makanya manusia nggak ngarepin untung aja nih. Di sini lu suwe, kalau lu ngaku suwe di sini lu. Bukan gini dong buset. Mana habis begadang dong. Tapi lu mah enak, lu mah diseksa gak? Sikut lu ketete lagi ketete. Ya itu lagi no di belakang ada security. Ya ntar gue pulang di jalanan motor habis gue dibubisinnya, kuping gue pada panas. Ntar dilihat di YouTube Ali Bewok, ntar disaksiin, ntar dilihatin satu persatu gua. Ntar kalau lempengan ini mal, kalau lempengan sikut mentok di tiang gul, sensor, bagus, ya. Sensor. Kafiran, ada yang pada barat mukanya. Sama bohong itu bini gua lagi ngedengernya di belakang ya, buka kartu mulu. Bukan nggak sengaja gua mah doangan lu di samping gua mau di samping melulu. Ah, bilangin, lu ke sama, mainnya di selangkangan mulu lu. Oh, ade lu? Iya, peteng-peteng ade lu menang banyak lu yang waras lu. Mainnya di selangkangan mulu. No, lihat tuh sapam lu lagi di belakang lo. No. Buta tahu abang lu ade lu main di selangkangan. Bukan kita di depan dia di belakang rupanya di lempengan rok. Jatuhnya. Nih, gua mau takutnya nih. Wah, ini cerita ngapa kita cerita ini, Je? Nih, gua mau tanya. Lu ke Blangsak, jangan ya. Lu jawabnya begitu. Nih, lu kalau ke Blangsak apa jelasin di depan gua. Ini begini bang. Iya terus. Saya ke Blangsak gara-gara mau minta bagian bapak saya. Amancing sabar. Atau boleh jadi gak ke Blangsak orang buta nggak ada yang nuntut bagian. Tuh kata adek saya si Herman ya. Katanya anjing ya. Sabar habis dapat cairan. Iya terus. Tempatnya digusur sama Agung Sedayu jadi dapat duit banyak. Nih anak Jos gara-gara kepletikan bakal kedok ondel-ondel kali ini anak nih matanya. Ondel-ondel, buku jarang lakunya ondel mau pakai. Ayo, terus. Jadi saya minta duit, minta bagian mancing sabar, bukannya dibagi malah dikebukin. Iya. Padahal mancing sabar kata tetangga saya mah habis dapat cairan duitnya puluhan juta. Iya. Terus? No, sabar sono no orang dadap. Enggak, soalnya sabar yang satu malah lagi sakit. Sabar mana? Sabar Tanjung Burung. Di ke situ-situ. No, ada orang sono no. Iya, sabar mana lu? Asal hujan aja bikin status kebanjiran. Pegel. Ya, terus? Iya, bodoh amat lah orang yang dengerin los lah. Terus? Iya, jadinya begitu saya datang bukannya dikasih duit malah saya digebukin, dipukulin. Mencing lu? Iya. Bagus. Iya, bagus. Kalau masih dipukul masih bagus, namanya sayang sama ponakan. Bukan jadi kesianin malah dibagusin. Terus? Jadi saya sejalan-jalannya saya sejalan-jalannya bang. Iya. Ya namanya orang tak pada aksa, lantas orang tua juga nggak pada ada. Ya terus? Ya udah ngadu nasib aja, kalau untung saya batu saya tenggelam, untung saya kapas saya kambang, sejalan-jalannya saya bertiga. Oh serupanya kebelangsakan lu bukan karena diri lu kagak mau kerja. Iya. Karena lu satu orang buta, adek lu lagi pada sakit. Iya. Yang lelaki sakit, yang perempuan juga emang buta huruf. Ya rada gagu bang. Gagu? Iya. Emang ini. Alah. Gagu-gagu gak lu ngusel terus. Udah gini nih, gua mau tanya nih. Kalau betul itu harta banda apa orang tua lu ada di encing lu. Iya. Gua mau tanya, kalau si Sabar itu encing lu, iya. Si Sabar itu termasuknya lu yang anak siapa? Saya aja Bang Samin. Samin? Iya. Si Samin mah tukang gendang, emang bener mati. Ini mana lu? Ini kata si Ojo si ini. Yeah. Tahu itu tetangga so tahu bang. Ih, buka. Gua ngaku bukan emang iya. Iya. Si Sabar Samin. Samin. Jadi itu abang saya jadi bapak lo. Itu bapak saya. Berarti si Samin sama si Sabar adek abang. Iya. Si Samin mati yang nguasain si Sabar. Iya, jadi apa tuh bagian bapak saya dititipin sama Cing Sabar. Cuma mesen nanti kalau dia udah pada tutup mata mintanya sama Cing Sabar. Malu inget, malu siapa malu? Jangan ya si Ojos yang inget. Si Mara kali ya. Siapa? Itu si. Ye, si Ojos Ampang. Terus apa satu kampung sebut semua. Si Mara, itu orang tua saya mah. Mara. Iya. Si Mara masih hidup, budak. Oh, gua sebut-sebut aja lah. Oh jadinya malu si Mara. Iya. Yang masih hidup sekarang Mara bukan Mara itu. Bukan, itu Kalau Mara lu mau tukang tahu kangkung. Si Mara itu adalah empok gua, lu tahu. Oh jadi empok. Iya. Kenapa dia ngaku empok? Emang ini abang siapa? Gua si Boneng, adanya si Mara. Aduh, berarti saya manggilnya Encing ini, Ayo, Encing lu menubruk Boneng. kemana lu? Menubruk kemana lu? Aduh, tolongin saya, Cing. Kenapa saya dipukulin, Cing? Bantuin saya, Cing. Ayo. Aku di laut tidur. Lalu begini apa rasanya? Pada mati di waktu tidur. Kalau begini apa rasanya? Badan mati di waktu tidur. Wok, Nih, ponakan abang. Atang, Herman, Encing minta maaf ya. Itu kalau yang Encing. tadi Encing mukul. Soalnya Encing kagak tahu Encing ini seorang buas. Sebab apa misah sama orang tua lu, Encing ini hidupnya nggak mau nyampur sama saudara. Nggak mau jadi beban bangkitan saudara ya. Kalau betul lu ini anak si Mara, Iya. bapak lu si Samin berarti Ya. lu ponakan gua. Kalau betul harta banda orang tua lu dikuasain sama Encing lu si Sabar, pasti gua kejar. Iya. Lu pulang menyongkos nggak lu? Mana, Cing? Lu kagak gua ongkosin. Iya, Cing. Tolongin, Cing. Kalau emang bagian bapak saya masih Iya. ada, tolong, Cing, dipinta, Adek, Cing. adek gua aja yang Ustadz Lenong rajin ibadah, iya lo ke abangnya kagak. Nih, Iya, Cing, buat makan, Cing. ini lu Mungkin Herman. nasi goreng juga berwangi-wangi bawang acan ini. Nih. Ceban. 20. Ceban. 20. Ceban. 20. Nih berarti tuh berapa? 60. 65. 70. 75. Tuh, udah tenang aja, nggak usah dipulangin. Kalau nggak ada orang Woi. kayak gua. Ini beneran jangan Baju dipulang. hitam, celana hitam. Boleh Cing. lu kagak pulangin di luar, di dalam lu kudu pulangin di Ya. gua. Gua udah trauma cerita begini di Kelapa Dua, duit gua habis sama si Oja sama si Jeblok dibeliin nasi goreng. Ye, baru gua mau ngomong kata saya, Cing. Tadi dalam mah jangan dipinta lagi. Atau kalau caranya begini gua ke Blangsak 3 panggung gak. Atau tinggal ngitung doang, Cing. Ntar Udah. sama pimpinan. Yang penting begini gantiin. dah. Itu malu pulangin syukur. Nggak Ya, dipulangin. nggak dipulangin ke abongan. Ya. Ya. Udah, yang penting lu pulang, Man. Ya, Cing. Iya, Cing. Lu jangan di samping aja, Itan. Atuh lu punya duit ini. Atuh beli aja tahu bulat lapar mah. Tahu bulat dadakan jalanan. Dulu. Gua inget-inget tadi duit gua 75 ya. Terus kalau gua kasih ke dia, Aduh, wajar aja Bang sama ponakan. enggak, dulu. Ponakan sih ponakan. Kalau orang ibadah, kita nyuk ngamal. Ah. Diri kita keblangsak nggak masuk surga kita. Buset. Ih, enak masih deket kali ya. Emang kenapa? Atau kita jalan kafiran. Dulu lu tungguin dah, tungguin. Umur tuh udah. Herman, Man, tungguin gua dulu Man. Buset. Gara-gara duit. Ini sama ponakan Duit diceritain. aja keluarin dihitungin. Atuh pong kasih aja ponakan mah. Atuh orang bablasin aja udah. Iya. Cepet kagak ada. Udah, disusulin lagi aja. Udah. Woi. Op, op, op. Herman, Man. Woi, Atang. Intan. Waduh, waduh, udah janji lagi. Tan, Tan. Tan, sini dah. Nih, mari. Waduh. Kan ini bingung amat gua. Nah, abang lajak. Op, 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 jos. Dulu. Herman ke sini dulu. Nih. Nih begini dah ya. Kalau encing ngasih ke lu berarti hibah. Kasihan. Berarti niat encing ibadah. Iya. Sama anak yatim piatu lagi ke Blangsak di tengah jalan. Iya. Tapi kalau encing ngamal, belakangnya ke Blangsak itu nggak masuk surga encing. Menurut hitung-hitungan. Deh, pugu Nih, begini dah encing atur ya. Lu tungguin encing di sini, duit encing mari. Katanya Nanti bakal dipulangin lagi, pulangin. Pugu encing ngasih ikhlas enggak ini? Ya ikhlas, ikhlas kalau gua ke Blangsak. Cing, pan saya lagi ke Blangsak, Cing belum makan. Di tuan rumah juga belum goreng nasi, ono. Nih, lu pikir dah. Lu mau duit yang 75 apa duit yang ratusan juta? Pilih dah. Kalau duit gua diambil, gua kagak nyampe ke sono. Mendingan bang gini aja lah. Apa? Saya mendingan yang 75 yang beneran aja lah daripada yang mahal yang gede kagak ada. Aduh iya, lu enak gua yang ke Blangsak. Mana sisi pangikut. Daripada yang ratusan juta Nih. kagak ada. Tang. Iya. Lu tungguin di sini deh ya. Kalau gua belum datang jangan kemana-mana dulu ya. Encing mau kemana? Ono mau ke rumah sabar. Ji, atau saya bakal makan bakso apa gimana ini? Udah ngutangnya dulu. Ji. Alah. Ya. Atau ini saya nggak makan-makan es, minum-minum es acan. Alah, bohong. Tadi makan nasi goreng lu berdua nggak nawar-nawarin gua lu. Ye. Lu dalam. Udah ya. Atau di belakang masing-masing. Udah ya. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapan orang Islam, orang Assalamualaikum nggak jawab. Itu. Assalamualaikum. Salam. Gitu dong. Ih. Assalamualaikum. Lah. Ini mana duitnya? Atau kita nggak makan apa-apa ini? Ya Allah. Ayo. Baru ini ngeliat dikasih duit diambil lagi. Gua udah kekausan dulu. Di Kelapa Dua cerita tuan rumah minta begini. Iya, emang pernah kayak begitu, Bang? Udah saweran gua kasih. Iya, terus ke dia. Baru nyampe dalam di pintu si jeblok dikasih. Ayo jos berdua. Beli nasi goreng. Nih, nih, ini rumahnya nih. Ya, udah pasti nih. Tuh, ada bacaannya tuh. Mana? Ya. Jadi ini mau proses. Nih, ini begini dah. Karena kita seorang Islam, datang ke rumah ini kita bukan mau ngerampok, mau ngerapin permasalahan. Betul, ini meluruskan. gara-gara perselisihan paham. Gara-gara saudara sama saudara perebut masalah harta warisan. Betul, Bang, ya. Nih, apalagi gua pakai peci, ya. Lu assalamualaikum, keluar orangnya lu kasih tahu. Datang sama siapa? No, sama Bang Boneng gitu aja. Ntar gua yang rapiin dah. Bisa kali, Wong. Assalamualaikum. Iya. Kan? Sama siapa lu? Bang Boneng. Si Boneng. Adek gua. Bang, Lut. Sehat dong. Masih kayak dulu aja lu. Waduh, Neng. Bang. Waduh. Buset, kata kita sih siapa sabar? Kata kita sabar ngono kali mah. Ini ngomong-ngomong lu bertiga. Ah. Kagak ada hujan, kagak ada angin, ini mau maghrib nyampe ke rumah gua ada apa lu? Ini mau begini Bang, makanya saya datang hari ini, hari Minggu tanggal 15. Betul, udah Nggak masuk hujan, 16. nggak angin, soalnya kemarin tanggal 14 angin udah adur-aduran. Iya, kebenaran ini malam ini kita Iya. bersyukur. Maka gini Bang, karena kita yang namanya keluarga. Betul. Walaupun jarang ketemu, berarti kan keluarga mah tetap kita aku. Betul. Saya mah datang ke sini juga kalau kayak laksana cuman ngerapin permasalahan. Karena ada orang tua bilang bengkok lurusin, salah tegor, lupa Betul. salah benerin. Gitu, Bang. Bener ini saudara gua sekarang, Mas Jos. Nih. Iya, lupa tegor. Iya. Bengkok lurusin. Salah benerin. Oh berarti sampainya lu kemari mau ngelurusin satu permasalahan. Permasalahan, Mbak. Oh, nggak disangka gua punya saudara ini. Kira-kira apa yang bakal lu sampaikan? Nih saya mau tanya nih. Semenjak kita misah. Betul. Abang ada di darat, saya ada di air. Betul. Tanah binatang, abang tokek, saya buaya. Iya. Terus kagak ketemu sama keluarga. Betul. Sekarang saya mau tanya nih, permasalahan abang mah dekat ke rumah saudara ya. Betul. Rumah Komara nih. Nih, bukan nih begini Bang. Kalau abang dekat ke rumah Pomara, saya mau tanya, Pomara semenjak Pomara ninggal anaknya udah pernah kesini belum? Kalau lu ngomongin masalah Empo Mara, bener kemarin emang itu anak bertiga anaknya si Mara. Ya terus? Si Atang, si Herman sama si Intan datang ke rumah gua. Terus? Jawabnya? Gua tanya baik-baik yang gua biar kata juga namanya biar bagaimana itu kan ponakan gua. Iya betul. Cuman ngomong ngalor ngidul tiba-tiba beletak ngomongin harta warisan bapak moyangnya. Itu anak ketiga. Betul. Bu, gua dia ngomong begitu abang nerima kagak? Ini begini Neng. Gua bukan masalah kagak nerima, gua punya keponakan ngomong begitu. Iya. Kagak ada hujan, kagak ada angin beletak ngomong masalah warisan siapa yang kagak emosi? Emosi. Hah? Iya itu. Ini mau begini Bang. Jangan lagi itu anak lelaki udah dewasa. Walaupun umpamanya si Atang itu tanpa daksa, dia kan ada lagi adeknya 2 biji, si Intan sama si Herman. Kalau umpamanya dia kagak tahu, kan orang lain mah bisa ngitik-ngitik. Neng. Kenapa? Lu mah tinggal bicara doang ngomong begitu. Kan lu tahu. Iya. Lakinya si Mara dari sakit apa meninggalnya gua yang tanggung jawab. Betul. Begitu juga empok kita si Mara. Dia mati pun dari malam pertama 7 hari, 15 hari, 40 hari gua yang tanggung jawab, Pak. Terus? Tiba-tiba keponakan gua datang minta harta warisan bapak moyangnya. Lah siapa yang ngajarin begitu? Ini mau begini aja deh Bang. Ini yang tadi saya ngomong. Lupa tegor. Salah benerin. Bengkok lurusin. Ini mah barangkali abang ini lagi kena umpamanya termasuknya lupa daratan. Gua mah begini aja Neng. Kenapa? Apalagi gua setelah empo mati kan gua yang dikatakan saudara yang paling tua. Iya. Apalagi yang dikatakan peninggalan dari orang tua. Adek semua mati gua kurus wajar. Kalau gua ada. Wah. Bang. Abang jawara, saya jawara. Tapi saya adek punya pengertian. Di sini ada nyelip anak yatim. Jangan pengangguran abang bawa semenang-menang abang, saya enak-enak abang. Berarti abang tua bangka, gak tua bangka tolol abang. Bego. Lah baru ini gue punya adek nolol-nololin abangnya. Saya aja bang adek ngerti. Di mana di situ ada hadis bang. Apa? Ya hayu alajina terus wal asri innal insana lafi usri ila lajina amanu wa amilu solil haq. Artinya hak anak yatim jangan dikuasain. Aroeta lajiu kejibu bidin pajalika ladia du'ul yatim. Ini anak yatim harta bandanya dikemanain? Perlu mah tinggal bisa ngomong Neng. Kalau saya kagak kenyataannya perlu kagak tahu. Kalau saya kagak bisa ngomong abang nih jadi manusia serakah di dunia bang. Nih saya mau tanya abang. Apa saya tuntut sama keluarga? Apa abang dituntut sama malaikat nanti? Jawab. Ayo. Juara PA, juara taunya selangkangan doang. Ayo. Gua sih kalau masalah tolol begonya mau gue terima. Ayo. Itu gilanya selangkangan doang yang gue rada-rada. Ayo. Ayo. Abang seharusnya ngasih contoh ke saya adek bang. Empok udah ninggal. Neng, lu bawa perilaku lu biar benar. Malu orang tua kita udah pada kagak ada. Ini abang. Ini mah begini dah Neng. Gua kalau dibilang salah mungkin gua juga lagi hilap. Gua terima kesalahan gua, memang gua terlalu arogan, gua merasa menguasai karena gua merasa kebantu gua punya saudara. Ini mah begini aja dah. Kalau memang permintaan lu biar bagaimana jelek, sekering-keringnya jahe itu adalah tetap saudara gua. Ayo kita berangkat ke kelurahan, kita urus aja dah. Gua nerima ya. Udah gak dah. Ayo dah urusin dah, gua terima dah meterannya ukurannya, ayo. Begitulah cerita tiga saudara bagi ahli waris sampai di sini tamat. Kami doakan penonton selamat, tuan rumah selamat, kami yang ditonton selamat. Kalau ada sumur di ladang boleh kami menumpang mandi, kalau ada umur yang panjang boleh kami berjumpa lagi. Akhir kalam kami tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cantel Group. Seni Lenong Cantel Group akan hadir pada kesempatan tanggal 21. Kami mentas di kawasan Kampung Blingbing.